Mauliate ma di hamu na raja ni bona tulang nami dohot raja ni ula nami, raja i Hutauruk. Nunga sahat hamu di pogu ni alaman nami. Di na mambahen partangiangan hami sarimatua, natuatua nami on. Diboan hamu do parbue pir ganti ni eme na marlundu. Dalanmuna ma i mambuat hami saluhutna pomparanmuna di tangiangmuna. Mauliate ma di hamuna, partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna raja ni hulahula nami. Mauliate ma di Tuhanta, tarlumobi ma di hita saluhutna di angka lolo. Di hamuna raja ni pamoruon nami, raja i Situmeang. Sai tutu ro do hami sian bona tulangmuna dohot hulahulamuna marga Hutauruk. I ma tutu, margosir ma i. Na parjolo dialap Tuhanta, i ma namboru nami sian tongatonga ni keluargamuna. Di partingkian on tutu, dipasahat hamu ma tu hami, i ma ulaon parsarimatuaon ni namboru nami on di tongatonganta di partingkian on. Alani i amangboru, ro hami, diboan hami do tutu boras pir ganti ni eme na marlundu. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natuatua: Eme sitambatua ma inna, parlinggoman ni siborok. Amanta Debata ma tutu na martua. Saluhutna ma hamuna pinompar ni namboru nami on, horas-horas diparorot. Alani i amangboru, dok hami do hata nami, nangkin diboan hami do boras pir ganti ni eme na marlundu. Asa dohonon nami ma tong songon nidok ni natuatua: Asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansamotan. Pir ma tandimuna saluhutna pinompar ni namboru nami on, lujuluju nang angka pansamotan. Alani i amangboru, andorang so hupasahat hami parbue ni holong nami, jumolo ma hupasahat hami hata tu hamuna saluhutna pinompar ni namboru nami on. Ala dison do apala hasuhuton, pasahat ma jo parjolo tu bapak. Mauliate ma tutu tu Tuhanta. Mauliate tingki ari na uli, sai na lambok di bagasan tingki on. Jadi marhite i do ulaon di partuat ni namboru na burju on. Dison di hamu laengku, ibotongku, di nang di hamu amangborungku marga Situmeang. Songon hami jongjong do tulangmuna. Laho mangalusi hamu. Las ma tutu daging. Iyo, harus dah. Ini do. Anggo na pasahathon pasupasu tu di tangiang nami di bagasan tingki on. Anggiat ma tutu tu joloan ni ari di partuat ni namborungku on, taruli hamu di bagasan hahipason saluhutna pinompar ni namborungku on. Las rohangku di hamu laengku dohot ibotongku. Denggan bingot nami di ari marsogot i. Denggan hamu laengku tu angka ibotongku sude. Asa tarida ma tutu di na burju ni namborungku on di tingki ngoluna. Berarti diulahon hamu do poda i jala las i do silontong nami di bagasan tingki on. Hupaihutihut do laengku dohot hamu angka ibotongku. Maleleng namborungku on di jolomuna. Jala pos do rohangku di hamu. Poda i do na naeng silontong. Tangiang nami lae, songon na hupasahat hami nangkaning di laengku si Baktiar na di huta. Di tingki na lehet i, pasahaton ni Tuhan ma angka na dumenggan marhite angka sirongkap i do. Tung pe songon i angka ibotongki, sai Tuhan ma na mandongani nasida, tongtong na mangalehon hahipason dohot angka las ni roha di hamu saluhutna pinompar ni namborungku. Songon i ma hata sian hami, sian ahu laemu, sian ahu ibotomuna, di hamu laengku dohot ibotongku. Tuhan ma na mamasumasu hamu saluhutna. Mauliate. Mauliate ma di abang niba. Alai apala sian hasuhuton ma, sian hita ma na mardongan tubu. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna, tarlumobi ma di hamuna amangboru nami, gokhon ni jojomuna di ulaonta di partingkian on, i ma di ulaon parsarimatuaon ni namboru nami on, na tong di jolonta. Baen angka dongan, sian hami hulahulamuna dohot natulangmuna, na parjolo do hami berdukacita ma jo di hamuna amangboru nami, songon i hami pinompar ni namboru. Nunga godang nian amangboru hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni angka namboru nami tu hamuna. Tamba i ma amangboru, asa tiop hamuna ma i di rohamuna. Tangiang nami ma tu hamuna, asa anggiat ma tu joloan ni ari on tarida ma angka na uli na denggan na pinatupa ni namboru nami on. Marparbue ma i tarida sian angka na uli na denggan sian pinomparna. Tangiang nami sai sehat ni umur ma tong di hamuna angka pinompar ni namboru nami on. Balga inna tiang ni ruma, balga tiang ni soga. Nunga gabe namboru nami on, gabean ma hamu pinompar ni namboru nami on angka na umposo. Ima tutu. Jadi nang songon i ma nilai nami. Nilai di tingki pasahathon ulosan, kami do lae. Ia, di roha nami, rasanya marparsidohot hamuna lae di punguan. Jesus dia. Pada ujung tahun. Karena Jesus pada ujung tahun. Asa jadi nang pinalaon rencananta, rencanamuna, sangkapmuna, sangkapta di ari marsogot na mamboan namboru nami on tu bona pasogit. Sai diramoti Debata ma di pardalanan. Nang songon i ulaon sipatupaon di huta. Denggan ma mardalan tu pata di sudena. Nang songon i na laho mulak hamu tu tano parserahan on. Tongtong ma hamuna di bagasan hipas on, boi martampak di bagasan las ni roha. Jadi songon i ma hata sian ahu. Pasahat bapa i ma marsogot pajumpang on tu imana. Ia, hupasahat hami ma tu boru. Baen hamu. Gabe, gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Di hamuna raja ni pamoruon nami, Raja Situmeang. Gabe, Tulang. Di naung marnatampak hita tutu di pogu ni alaman, parantaran ni anak, parantaran ni boru, na bidang on. Asa anggiat ma tutu di na ro hami hulahulamuna dohot bona tulangmuna, di na mangadopi gokhon dohot jujurmuna. Anggiat ma tutu marhite on, asa tapasahat ma tangiangta tu Amanta na martua Debata. Marhite di tangiang nami tu hamuna saluhutna pamoruon nami Situmeang. Asa pasu gabe pasu horas ma tutu tu hamuna angka aha na sinangkapan ni rohamuna saluhutna ma i. Sahat ma i dipatulus Tuhan. Nang songon i di parsarimatuaon ni namboru nami on. Pos do roha nami di hamuna na mardongan tubu. Asa dohonon nami songon nidok ni natuatua. Asa balintang ma inna pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimu do gabe, Raja Situmeang, molo denggan hamu masipaolooloan. Alani tutu amangboru. Alani paboa hamu do ia namboru nami on, suanhononmuna ma tu bona ni pasogit. Tangiang nami ma i tu Amanta na martua Debata, asa diramoti hamu do di pardalanan, baik di udara manang di darat. Tangiangta i tu Amanta na martua Debata, tolhas hamu sahat tu bona ni pasogit di na laho manduathon namboru nami on. Nang songon i di ulaon na laho siulahononmuna di bona ni pasogit. Asa anggiat ma tutu tulus ma i saluhutna sangkapta i mardalan di bagasan las ni roha na sian Tuhanta i. I ma tangiang nami tu Amanta Debata, saluhutna ma i asa anggiat disahaphon ma i tu tongatonga ni keluargamuna saluhutna. Alani amangboru, andorang so pasahat hami holong nami, alai tong nang mangarade ma hamu. Jolo mangaliat do hami bona tulangmuna dohot hulahulamuna, liathonon nami do holong nami tu namboru nami on, na songon i di adopanmuna. Pomparan ni namboru nami on, dung i annon asa mangarade ma hamu, pasahaton nami ma holong nami tu hamuna. Santar songon i ma amangboru, boha di rohamuna? Gabe tulang, na uli tulang na burju. Mauliate ma di hamuna raja ni pamoruon nami. Nunga uli tutu saluhutna hita di na masipaolooloan. Alani i amang pande nami. Gabe amang, gabe. Asa mangaliat ma hami di pogu ni alaman ni amangboru nami on, asa liat horas liat panggabean tu saluhutna pinompar ni amangboru nami on. Baen damang ma musik na hombar tusi. Pasahaton nami ma holong nami tu hamuna. Gabe tulang. Pamoruon nami Situmeang. Songon na tahatai amangboru, asa mangarade ma hamu. Hualu ma sian hami hulahulamuna dohot bona tulang. Gabe tulang. Hami ma mangaturhon, manang na hamu do mangaturhon? Mauliate ma di hamuna tulang na burju. Jadi santabi ma di hurang. Molo di na bodari, hami tulang na burju. Pitu ma anggo sian hami marroha i dohot ulos sabu. Alai didokkon angka tulang i, hulahula i, dibaen sada ma sude, gabe ualu ma, tamba ma sada nai dohot ulos sabu. Kira songon i ma tulang raja nami. Mauliate ma amangboru. Jadi pandalan ni siualualu i antong songon on amangboru. Di hamuna na marroha maranggi, di pomparan ni iboto nami Mangulagi. I ma sian tu Pakpahan, tu Lumban Tungkup, dohot tu Sangka, sada ma tu nasida. Adong do angka pinomparna, di angka pinompar ni, sada ma parhitean tu nasida. Dung i di na pitu nai nangkaning ala lima ma ianakhon ni iboto nami on, ganup ma nasida. Sada ma i, sada ma muse pahompu sian anak, sada ma pahompu sian boru. Songon i ma amangboru di dalan i. Las ma rohamuna, ai las ma roha nami laho patupahon sian on. Jadi gabe ma di hamuna, mauliate ma di hamuna tulang nami. Alai santabi di hamuna tulang na burju. Nian didok roha nami. Jala i do pangidoan nami asa marhite tangiangmuna tulang na burju. Tangkas do ala adong do beremuna. Sada nai na so sahat do partangiang nami, tangiangta. Dibahen i disorbi ma i, i ma pangidoan nami asa sahat tutu panggabean parhorasan di tingkina tu angka ari na mangihut, sahat ma tangiang. Baen hamu ma jo laguna Aek Sibulbul on. Gabe amang, gabe. Gabe amang, gabe. saluhutna angka holongmuna. Mauliate ma di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Raja ni hulahula nami. Na i do ma hami mandapothon hamu. Songon pasahathon sipalas rohamu. Songon na tahatai parjambaran, jambar mangihut dohot sude angka pisopiso. Alai raja ni hulahula, las dison ma nian pangidoan nami, pasahaton nami tu hamu piso na ganjang. Piso na ganjang songon paojokhon ariari ni natuatua nami on. Las ma rohamuna. Alana ndang adong be tingki mandapothon nami hamu tu bagas nami. Las dison ma pasahaton nami saluhutna angka somba nami tu hamuna saluhut raja ni hulahula nami. Jala na mangido do hami raja ni hulahula, di marsogot di manogotna, pos do roha nami. Ingkon hamu do mambuat nami laho parborhathon natuatua nami on tu bona pasogit. Alani i las ma rohamuna, asa ro hami mandapothon hamu. Sude boti ma. Mauliate ma di hamuna raja ni pamoruon nami, Raja Situmeang. Sesuai tutu tu pangkataionta di na bodari, nian ndang pola na sialusan hita di partingkian on pe. Ala nunga dihatahon raja ni amangboru nami Situmeang dison, di na laho pasido ariari. Molo hami do bona tulangna do hulahulamuna Hutauruk amangboru, rade do hami di na dihatahononmuna i. Alai pangidoan nami amangboru, asa sude amanta raja inanta soripada na liat na lolo, na ro na mangkaholongi hita di partingkian on, asa dimpos ma nian hatahon raja ni amangboru nami tu na liat na lolo di partingkian on. Molo tu di partingkian on do pasahatonmuna di na pasido ariari namboru nami on tu hami hulahulamuna Raja Hutauruk. Sidok boti ma hami amangboru. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula, Raja Hutauruk. Di pangidoanmuna i, toho ma i tutu tu amanta inanta soripada na liat na lolo na ro mangkaholongi hami di alaman on. Laho na mansai parpudi sian bona tulang nami sahat tu hulahula i, naeng paampuhon ma tu hami. Marpangidoan mangelek ma hami tu raja ni hulahula nami, naeng dison ma pasahaton nami saluhutna panimpuli manang na pasidingkon ariari ni natuatua nami on tu raja ni hulahula nami, raja i Hutauruk. Sidok boti ma hami hulahula. Mauliate, malambok pusu ma tutu pasahatonta tu Amanta na martua Debata di sude tangiang na hohom na taula di borngin on. Martinangi marbinege do Amanta na martua Debata di na laho siulahononta di partingkian on. Alani i amangboru, sian hami hulahulamuna, gabe jala horas ma sian hami, ulahon hamu ma amangboru. Mauliate ma di hamuna bona tulang nami dohot raja ni hulahula nami. Amang pande nami. Naeng dapoton nami na somba-somba nami, pasahaton nami angka na uli tu saluhutna holong ni hulahula nami. Tulang, bona tulang nami dohot hulahula nami. Baen hamu ma musik na opat tusi. sian saluhutna di tuturmuna, di hulahula na marhahamaranggi, di bona tulangmuna, di tulang rorobotmuna, nang di hami dison di hulahula. Nang songon i tahe di situan na torop, di angka na raja ni dongan huta. Manangianghon tarlumobi ma berenami di na so dapotan rongkap dope. Asa anggiat ma tutu marhite di partuaon ni ibotonami di bagasan partingkian on, saluhutna ni tangiang ni elekelekta, asa marsitolu ma i songon dalan tu angka tingki na naeng ro. Asa mangkilat ma i sian na dao, manggoras sian na jolo, sirongkap ni tondi ni berenami, donganna saur matua. Asa boi tutu singkop di parangkonon ni ibotonami tu angka tingki na naeng ro. Amangboru, sonari dohononnami, di angka na hupatupa hami, dohononnami do ndang sian pangapus ni rohanami. Sian parsitutuonnami do i borhat laho manopot hamuna di bagasan holongnami. Asa anggiat ma martinangi Amanta Debata. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua di na pinasahatnami. Hatana, pinatitikhon hujur ma di topi ni tapian. Tung tu dia pe mangalangka di hamuna saluhutna gelleng ni ibotonami on, di angka berenami, ibeberenami, tusi ma dapotan parsaulian. Hubereng hami tampak na do rantosna, ringgit ni tahi do gogona di hamuna saluhutna amangborunami, raja ni anggi doli Situmeang dison, di na masitungkol-tungkolan i hamuna di ulaon parsarimatuaon ni ibotonami. Tampulak ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hamu tutu na marhahamaranggi, huhut masipairing-iringan. Jala nunga dipasahat hamuna songon silas ni rohanami di bagasan partingkian on. Asa dohononnami ma songon na nidok ni natuatua, bagot na marhalto ma na tubu di robean. Horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamuna na mangalehon pasupasu ni Tuhan. Jadi amangboru, ujungannami ma di bagasan partingkian on. Jala tahe dohononnami songon na nidokmuna i, amangboru, di ari marsogot borhat ma hamuna tu bona pasogit di na laho manuathon ibotonami. Asa anggiat ma tutu tung adong di angka hulahulamuna na adong di tano Simalungun. Molo tung manggora di tondi, manggora tong nang di badan. Molo tung boi adong angka dongan tubunami, apala hulahulamuna na adong di huta Sibuholon, boi mangadopi ulaon i. Tangiangta ma tutu annon i, asa singkop las ni roha ni berenami di bagasan partingkian on. Sian hami hulahulamuna di na laho manangianghon. Molo tung ndang boi hami saluhutna singkop laho manangianghon hapoborhatmuna laho mamboan namborunami on tu bona pasogit ni ibotonami on, ganup ma hami di tonga ni bagasnami mamboan tangiangnami, nang songon i di bagas joro ni Tuhanta i, sian hasuhuton, sian apala tulangmuna, ama naposo ni ibotonami di bagasan partingkian on. Rade ma hami amangboru mangadopi ulaon i di manogot ni ari. Amang pandenami, nang simpulannami ma, tinahu mual tio binahen tu panuhatan. Baen ma sitio-tio, panuhatan ma.